Guys, thank you for coming to part 5. Guys, part 5. Okay. And I just want to play with the screens. En mijn naam en mijn nog een beetje gejag. Nee, kon mijn is net zo klein. Kijk hier. Kijk die mensen. Kijk sy groot stuk. Kyk sy groot. Kyk die. Myne is kleinerig. Ons maak vir squishies man. Tap squishies. Squishies. Moet vir ons 'n sakke kry. Dat ons squishies kan maak. Okay. Guys, things. Okay. I love this. I love this one. It looks so good. So play. Guys, I'm gonna change the photo now. Guys, I already changed the photo, guys. And now we're just gonna roll it. Look here. Gonna roll it up, down, up and down, up and up. And now we're just gonna make. Look. Just gonna. My slime. Yeah, and this is go. Okay, I'm gonna roll. Go na siya regen. Okay, nou is het. Nou van ik heb dan mijn klaar. Weer koekjes gemaakt. Kijk daar. Viskoekjes. Ja, maar ik ga het nou. Dat is nog een regen. Dat mijn kost mengen gewoon bij elkaar. Als spelen samen. En dan heb je een groot stuk. Ik wil mijn hele stuk af die met die kleine. Ik wil hem met die kleine. Gaan kijken. Wat dit moet nie sticky wees nie. Myne is 'n sticky nie. Wat ek het ryk myne ryk in 'n fudge. Oh no. Moenie dit. Ons gaan nie weet wat. Ek gaan dit mixie. Guys, we are making some slime. Nee. Slime. Julle, ek het nou net begin met die slime maak. Activated. Guys, my handen was nog vol van die glue en van die glue en die bruin ding. Okay, so julle kan sien, ek het nou die slime gemaakt. So nou gaan ons die slime deursny. Dat is die gouden, dat is my. Okay, julle. Nou wacht hier. Nee, ik wil nog maar nog. En nou gaan we